Marilis, kui palju sa selle maja puhul kasutasid keraamilist plaati ja kui kaugele sa üldse oma sisekujundamisel keraamilise plaadi kasutamisega oled valmis minema? Selles majas sai kasutatud esikus, vannitubades ja sauna eesruumis keraamilist plaati. Aga üldiselt eramu puhul, kui on tegemist sellise perega, kus on näiteks suured koerad või palju lapsi, siis ma julgustaksin kasutama keraamilist plaati ka näiteks kogu esimese korruse põrandal, et köögis ja elutoas. Just sellepärast, et keraamiline plaat on kindlasti palju vastupidavam. Läbi keraamilise plaati liigub soojus tunduvalt paremini kui läbi puidu näiteks. Kust kohast on pärit see imeliselt ilus puidumustriline plaat? See plaat on pärit NATO viimistlussalongist. Siin on siis puidu imitatsioon ja ma olen kasutanud sama sarja erinevaid formaate ja erinevaid toone siis esikus ja saunas. Miks reeglina näiteks sisearhitekt või sisekujundaja tuleb salongi plaati valima, mitte ei lähe ehituspoodi, on just nimelt esiteks kvaliteet nende materjalide puhul on siis salongi kasuks ja seda ei pea kartma, et salongis on ilmtingimata ülikallid tooted, et need hinnad võivad olla väga erinevad. Küll aga, mis on hästi oluline, ongi see, et samas sarjas on erinevad formaadid. Et sul on võimalik ühe objekti peal liikuda sama materjaliga ühest ruumist teise, kuni siis terassini välja. Millise plaadilahenduse leidsid sa selle maja ülemise korruse vannituvas? Et selles ülemises lastevannitoas näiteks kasutasin ma hästi lihtsat seinaplaati, aga sinna vahele värvilisest klaasist dekoore. Ja tulleski salongi, siis võib-olla kui keegi leiab endale sellise efektse plaadi, mis on võib-olla oma hinnaklassist üsna kõrge hinnaga, siis seda annabki alati kombineerida võib-olla vähe tagasihoidlikuma plaadiga, sest et ega neid efekte ei pea olema palju, et neid tuleb korralikult läbi mõelda, et mida ja kuhu panna, et tulemus oleks ka esteetiliselt kuidagi nauditav. Mis on täna keraamiliste plaatide juures uut? Millised on suunad ja võimalused ja miks peaks või võiks inimene just keraamilise plaadi kasuks otsustada? Uutest trendidest näiteks üks huvitav asi, mis on tulnud välja, on 3D imitatsiooniga liivarand. Siis kollektsioonide puhul on ka hästi oluline see, et kui tahta erinevaid struktuure, siis on võimalik valida kas sellise läikiva libeda plaadi või natukse struktuurse matiplaadi vahel. Ja puidu imitatsioonide puhul on väga erinevaid puiduliike imiteeritud. Et ei ole ainult tavapärased mänd ja tamm, vaid erinevatelt kontinentidelt erinevaid puite ja erinevaid viimistlusi. Üleüldse keraamilise plaadi puhul on suund ikkagi selline looduslik lähenemine, et üks 80% tänapäeva keraamilisest plaadist ongi kas puidu, kivi või betooni imitatsiooniga. Ja miks imitatsioon? Sellepärast, et materjal on lihtsalt tunduvalt vastupidavam, võimalik tunduvalt paremini hooldada, et on niiskusel jahe sinna sisse ka mustus. Et sellepärast kasutatakse keraamilist plaat, et see on tehniliselt hästi
head näitajatega tänapäeval ja mugavuse pärast, sest et keraamiline plaat on üks selline asi, mida ühes kodus ei vahetata. Et tasub mõelda 50 või miks mitte ka 50 aastat ette. Millistes kohtutes on aga keraamilise plaadi kasutamine vältimatu? No, keraamiline plaat on vältimatu kindlasti niisketes ruumides. Esik, kus tuleb kõik see sopp ja vesi ja pori ja vannituba, saunad, kõik need kohad, kus tuleb üleminek siis õue. Enne sa rääkisid, et Notto plaatidega saab kuni trassini välja minna. Kas tõesti on võimalik keraamilist plaati ka meie kliimat arvestades õues kasutada? Enamus Notto plaatidest nende niiskussisaldus on null, et võib minna ka tõepoolest õue. Enne kui meie vaataja plaanib endale Notto keraamilisi plaate soetada, räägi nende plaatide paigaldamise kuldreeglitest ja mida kindlasti tuleks arvestada parima ja kvaliteetsema tulemuse saavutamiseks. Et osta endale kallis plaat, siis on hästi oluline ka, kuidas need paigaldatakse põrandale või seina. Ja kindlasti tuleb seda enne planeerida, kui anda see töömehele. Ja sageli on see vältimatu palgata endale siis professionaal, kes teeb vajalikud joonised. Et korralikult arvutis joonised tehes siis on võimalik planeerida millimeetri pealt need plaadid ära kuni selleni, et kui lai on sul vuugi vahe ja ükski töömees ei ole võimeline seda selliselt läbi mõtlema. Selleks, et see kallis ja kvaliteetne plaat näeks ka seinas või põrandal hea välja, siis tuleks seda korralikult planeerida ja ka kasutada siis eriala spetsialisti abi.